Аԥсны аиҳабыра реилатәараҿы ақәҵара рыдыркылахьан атранспорттә хархәага аршаҳаҭгеи аныҟәцаратә гәрагагеи рзы ашәҟәы ҿыцқәа амашьынаныҟәцаҩцәа рыҭаразы. Ари аус аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә автомобильтә хылаԥшра аусбарҭаҿы анагӡара иалагеит. Иахьа уажәраанӡа ирыԥсаххьеит 700 инарыцны атранспорттә хархәага аршаҳаҭгақәа. Аршаҳаҭга ҿыц ркьыԥхьуеит, еиқәдыршәоит атранспорттә ҟәша аҿы. Ршаҳаҭгак аҟаҵара иадхалоит 20 минуҭ инарыцны. Ҿыц иааиуа амашьынақәа ара иқәзыргыло Аԥсны аҳәынҭқарра госинспекциаҿы аучет, ҿыц иааиуа рзыҳәан амашьынақәа абланк ҿыцқәа иҟаҳҵаз раҳҭоит. Егьыс гәаԥхарала иааиуа ажәытә змаз ашәҟәқәа зыԥсахыр зҭаху аҿыцахь иааиуеит ара амашьынала, ара ҳа ҳҿы игәарҭоит, аексперт ҳамоуп, амашьына гәарҭоит, уа иоуеит азаявление, ара данааилак ашьҭахь абанк аҿы дҳашьҭоит, ишәоит иара иахәҭоу аналог. Нас 20 минуҭ иалагӡаны ҿыц атехпаспорт иоур ҭагылазаашьа имоуп иахьатәи аамҭазы. Автомобильтә хылаԥшра аусбарҭаҿы ирҳәеит, атранспорттә хархәага аршаҳаҭга ҿыц згарц зҭаху раԥхьа иавтомашьына атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу азы ашәҟәы имазарц шахәҭоу. Автомашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьа гәарҭоит аусбарҭаҿы. Ҳаԥхьаҟа иаарласны ргәы иҭоуп арныҟәцаратә гәрагагақәа аҿыцқәа рыла рыԥсахра. Убри аан иҳәатәуп атранспорттә хархәага ажәытәтәи аршаҳаҭгагьы амч аман ишаанхо, уи змоу Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш Урыстәылаҟагьы ацара-аара азин имоуп. Аныҟәцаратә гәрагага акәзар, аҿыц ала ирыԥсахуеит иара иазышьақәыргылоу аҿҳәара анцалак, аха изҭаху ирылшоит уи аҿҳәара анҵәаанӡагьы аԥсахра. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.